Ca raan nɛn ɛ lo̱ tëëkɛ mi gɔaa mi lätdɛ kä na mi luäŋni the entire community kɛɛliw. Bɛ te nɛy ti wä ti cuɔt kɛ rɔ̱ɔ̱diɛn thi̱n. Ba duɔ̱ɔ̱r ba yar. Cɛ tuɔɔk kä Majiek ci kɔn ɛ nɛn. Ca lo̱ Majiek da̱a̱r ram mi gɔaa mi dee tekɛ better life ɛ walɛ. Ca ben yar mɛ dan cɛ ben te nɛy ti wä thi̱n cuɔt kɛ rɔ̱ɔ̱diɛn thi̱n. Cɛ ŋɔaŋ ci dho̱l ɛ tɔɔt ɛmɔ. Ci better life ɛ dee te jɛ cɛ jiɛk. And then ɛ nyɔk cɛ rɔ nyɔk. Kä Nyabänä. Nya mëë tɔɔt ɛ ci te juey mëë ca pen kä päm. Ci Emmanuel cɛ ben nööŋ from nowhere cɛ ben nyuɔ̱th na. Ci nɛy ti nyin ŋuan cikɛ contribute thi̱n. Ni ŋän ta̱a̱ kä ɣöö nɛy ti yiëë kä thop. And then ci ŋu ben tuɔɔk. Ci family cɛ rɔ ben jek ɛn ɣöö i̱ nyamɛ i̱ nyaada. And then from there ci luäk ɛ gɔaa dee luäk gat. Cɛ rɔɔdɛ ben riir ca ɣöö ca yi̱w cam. Ca ɣöö ci ŋut tëëdi mäni mëë ci mandɔɔŋ cɛ wä lɛp kɛ account ala jɛn. I believe luäk ɛ dan ɛ ca Nyabänä luäk kɛ jɛ from beginning. Kɛ luäk ɛ cɛ la wä jek kɛ second time, I don't think ɛn ɣöö gɔw kɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ päärkɛ, cɛn bi lar päärkɛ. Kɛ ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r mi cɛ jiɛk kä ram ɛ nhiam. Ci second person cɛ can mi gɔaa wa jiäkɛ a lot la ti diaal a kɛn cua jiäkɛ gua̱a̱mɔ. Mi lar mɛ ciɛ mi tuɔɔk kä West gua̱a̱mɛ. Tuɔɔkɛ kä Africa. Kä ram mi ci te rɛy la̱t in mɔ cɛ te rɛy la̱t. Kɛ pek mi gɔaa lo̱c cɛ rɔɔdɛ volunteer in ɣöö bɛ nɛ kɔn bɛ kɛ luäk rɛy cucä min tekɛ thi̱n. Example. Kɛ da̱k mɛ ci da̱k ɔ tëë thi̱n wal before ken ɣɔw ni da̱k. Mi tëë kɛ ram mi cɛ wä nɛn te riɛk bɛ record kɛ video bɛ nyuɔth kɔn kä public. Bi kɔn riɛk mɔ bi kɔn ɛ ben guic. Ram ɛ dan ɛ cɛ yi̱i̱k ɔ tɛc. Bɛ dämandan bɛ go̱r. Lo̱ bɛ yio̱w tɔ̱ni bɛ kɛ jak. Including me. Tëëkɛ yio̱w ti ca kɔn ka̱m ŋä. Yio̱w tɔ̱ni mi ca kɛ ka̱m ŋä ca ŋä jiök mi tëë duɔ̱ɔ̱m mi di kɛ jak kɛ. Cua wä kɛ thilɛ riɛk. Ɛn bä raan go̱o̱r kä Jubɛ. And then from there, from Jubɛ ba kɔ ka̱m. Dämandan puɔr ruɔt. Ala ruɔt ba yɔc Gatluak, ruɔt Gatluak ba yɔc kiɛ ruɔt ba yɔc. So, and then guiɛ jɛ tëë rɛy lat ɛmɛ kɛ pek ɛmɛ kɛɛliw. Alo luäk ɛ kɔn. Luäk ɛ gaat rɛɛni, luäk ɛ dɔŋ, luäk ɛ ji̱ riŋni, luäk ɛ pay daap. Mɛn luäk ɛ jɛ, mɛn luäk ɛ kɛ. Ciɛ organization mi cɛ form. But a ta̱a̱ kä ɣöö cɛ guic ni situation kɛnɛ mɛ thiee daanɛ la kɔn la yiëë kɔn ben ɛ käp kɛ jɛ gua̱a̱mɛ. Bi kɔn te kä ɣöö mi ci ruɔ̱t ɛ lar ɔ ɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Kuɛ kɛ record mɛ yio̱w. Ti diaal nyuuth ɛ evidence ni kiɛn, nyuuth ɛ proof ni kiɛn. And then ɛ temɛ cɛ te kä ɣöö go̱o̱r yɛn nɔnɔ bi yɛn ruɔt bi yɛn ɛ ja give up kä latdɛ daanɛ lätdɛ. Ci lɔcdɛ cɛ fed up rɛy tëëkɛ lo̱c cɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ latdɛ mɔ bɛ latdɛ ni muɔɔr. Who do you guys think ɛn ɣöö bi ruɛŋ a bi ɣöö latdɛ latdɛ mɔ kɛ ɣöö luäŋ ruɔtdɛ lätdɛ jɛ. Lätdɛ jɛ kä kɔn, lätdɛ jɛ kä gaat tin rɛɛni, lätdɛ jɛ kä män tin pay daap, lätdɛ jɛ kä män tin thil cɔw, lätdɛ jɛ kä ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ɛŋu bi kɔn ɛ lɛl ɔ? Kɛ ɣöö mi wä ruɔt wee wä jiɛɛn run ɛ gua̱a̱rdan. Especially dee lat ɛn ɣöö kɔn ɛ tin te gua̱a̱mɛ ci kɔn ɛ jiäkni ram bi kɔn ɛ ŋal ŋäth. Ŋäc yɛn ɛ cɛ tuɔɔk kɛnɛ kueth kɛnɛ ɛ gua̱a̱mɛ kɛ la ɣöö la thuli kɛ kɛn yio̱w puc. Ɛ bakɛ ka̱m ji̱ i̱ yɔ bi jiɛɛn kɛ yio̱o̱ku bikɛ wä ja̱k kɛ yio̱o̱ku. Gua̱a̱rdan ɛ thuli kɛ kä thi̱n kɛ riɛk. Unless mi ken ciɛkdu ken ɛ ben kä dɔ̱ŋ ŋak go̱o̱r kɛ kɛ pɛth ɛ yio̱w tɔ̱ni. Bikɛ ja̱k kɛ tetdu. Alo bikɛ ja̱k kɛ yio̱w kɔn ɛ ca contribute. Mostly ŋän mi ja̱k kɛ yio̱w mi ta̱a̱ kɛ yio̱w ja̱k kɛ kɛ yio̱w. But mi cɛ tuɔɔk kä ɣöö dɔ̱ŋ go̱o̱r kɛ kɛ emergency kä dɔ̱ŋ bä ka̱p kɛ juɔk dɔ̱ŋ mi ha̱a̱ nyayaŋ. Mi dɔ̱ŋ bä ka̱p kɛ juɔk dɔ̱ŋ mi bä ŋu lɛl bä kɛ ja̱k mi kɛ yio̱w ti 500 alo let's say mi kɛ 500. Dɔ̱ŋ dee wi̱cdiɛn dee naŋ thi̱n dee kɛ ja̱k thi̱n. Dɔ̱ŋ bi cum mi 200 mi te wi̱c. Guɛcɛ jɛ mɛ lat kɛ ruɔt ciɛ lat mi jiɛk. Ruɔt lät lat mi gɔaa. Mi gui yɛn ɛn ɣöö go̱o̱r yɛn ɣöö bia ruɔt bia disappoint. Cɛ gɔaa bɛ kɔn affect ɛlɔ̱ŋ. Ɛn cɛn te gua̱a̱mɔ, but Ɛ jɛn the same situation ti nɛ thi̱n kɔn jɛ ruɔt ti nɛ kä category kɛl mɔ. Mi guɛc jɛ mi tëë kɛ condition mi wä ruɔt thi̱n. Kä ca nɛn ɛ nan. Dee te mi rietdä. Kɛ run mi wee jɛ päl run ɛ ruɔt. Bɛ gaat ti kɔ̱ŋ bɛ ka fɛk rɛɛn te la wek tin jäl kä kɛ run waŋ bɛ jiɛn bɛ kiir gua̱a̱r mɛn da̱a̱n te thi̱n. Kä business kɛ jɔl ɛmɛn te thi̱n. Bɛ jiɛn bɛ rɔ moc kɛ time. Kɛ ɣöö di̱t kɛ ɣöö bɛ kɛ ɣöö guic aŋa cuc ɔ aŋa nin kɛ buɔth ɔ. Aman dɔɔŋädiɛn kän kuän jäk ɔ aman dɔɔŋädiɛn kän luek jäk ɔ. Ŋäc yɛn ɛ a la rɛn ɛ. Ɣän alo mi cä gaak kɛ ji̱ thilɛ mɛsi kɛ raan. Rɛy teekädä ni wal. Ta̱a̱ rɛy duël Kuɔth inɔ gua̱rä rɛy duël Kuɔth mëëdan. Ŋin kä diaal te nɛy rɛy duël Kuɔth. A dɔ̱ŋ dee lar ɛn ɣöö gua̱a̱ tɔɔt ɛmɛ mɛ gɔaa kɛ ŋä gua̱a̱ gɔaa mɛ. Dee lar ɛn ɣöö ta̱a̱ ëëdan ëë cä pi̱i̱r rɛy duël Kuɔth kɛ jɛ. But tëëkɛ ti kɔ̱ŋ ti cän wa mat rɛy cieŋ duël Kuɔth. Kɛ ɣöö la lat jɛ lo̱k ɛ yaak. La lat jɛ lo̱k ɛ nyieth. Kɛ ɣöö mi ji̱ ram mi nööŋ yaak ɛ lo̱o̱ ci watdä ciɛ dee mi yaak. Mi ta̱a̱ gua̱a̱mɔ kä ta̱a̱ kɛ lua̱ŋ ci raandä ciɛ dee mi yaak. Bumɛ lua̱ŋ ɛn ɣöö dee raan pälikä kä mi jiäk mi lätdɛ. Ciɛ ram mi nyieth kɛ ram mi lät mi ci rɔɔdɛ lot. Hi sister Nyakim. Ti tɔ̱ni la lar jɛ cɛn kɛ tolerate. Cɛ rɔɔdɛ involve kä problem rutdɛ mɛ. Ko la lar jɛ ŋa̱c jɛ gɔɔy luäk ɛn ɣöö mi luäk kɛ raan ram mi cuc. La jɛ kä jɛ gɔaa. Most of us dɔ̱ŋ ram mi ci wi̱cdɛ ruëc. UN mëëdan la wëë kɛ bɛ kɔn bɛ na wä luäk. Dee lar ŋäni cä te kä refugee. Cä te kä refugee ni cä te alo mëë ci i̱ ta̱ŋ däk. Dee lar ci nɛ cä ben refugee kä mi cɔal i̱ Kidipo. Mëë ci Kidipo cɛ da̱k cä wa refugee kä mi cɔal i̱ Entebbe. Mëë ci nɛ la da̱k kä Entebbe cä ben refugee kä mi cɔal i̱ Lɔbɔni. Cä ben kä New Kush. Cä la jiɛɛn cä wa refugee kä Kakuma. Guɛcä a gua̱a̱th mɔ mëë ta̱a̱ thi̱n. Ciɛ lua̱ŋdä thilɛ buɔ̱m. A buɔ̱m UN a jɛn ɛ la kuaŋ nɛy support kɛ jɛ dee bi lar inɔnɔ majority of us. Mi thil i̱ lua̱ŋ a lo UN ku depend on UN. Mi ci kɔn la tekɛ lua̱ŋ mi lät kɔn nɛ kɔn kä jɛ. A tëëkɛ ram mi nɛn kɔn ɛn ɣöö mi cuc. Kä dee kɔn ɛ luäk ɛn ɣöö mi ci kɔn ɛ nɛn ɛ lo̱ dee kɔn riɛkdɛ dee kɔn ɛ ka̱m raar thi̱n. Ci kɔn dee a yiɛn ni rɔɔdan thi̱n. Thank you. Ci kɔn dee a yiɛn ni ram mi lät mi gɔaa ɛ lo̱ dee kɔn ɛ wa̱ ŋa̱a̱r ŋa̱a̱r ɛ lo̱ bi kɔn ɛ lɛ guic ɛ lo̱ ciɛ tëëkɛ mi lät ɛ on the other side of the hand. Thilɛ jɛ. Ruɔt lät ɛ la̱tdɛ luäŋɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Dee lar ɛn ɣöö ruɔt luäŋ ɛ la̱tdɛ ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. But kɔn, ci kɔn a go̱o̱r ɛn ɣöö ramdan ɛ lät mi gɔaa. Ɛn ɣöö dee kɔn ɛ pa̱l la̱t ɛmɔ lo̱ dee ɛ la̱t, dee ɛ la̱t kä nɛy tɔ̱ni. La guɛc kɛ jɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ mi di̱i̱t, mi dɔ̱ŋ mi jiäk raan ɛ thi̱n, thilɛ jɛ jiäk raan i̱ cuɔ̱c. Ciɛ ro̱o̱t dee lar i̱ cucɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ cäŋ mi ci nɛy ruacɔ. Cucɛ ɛlɔ̱ŋ challenge ni tin wëë thi̱n, cucɛ ɛlɔ̱ŋ kuëëkɛ peth a lot. Cä yɛ ner yɛn nɛy tin pay ben. So before kenɛ ni tuɔɔk ɛn mi cä rin ɛmɛ, I have to talk. Bä mɛ lar ba lar kɛ ɣöö ci bi gɔaa ni ɣöö i̱ bi nɛy diaal i̱ bikɛ li̱w kɛ buɔth kä tëëkɛ ram mi luäŋɛ. Mi ku video ni naŋ raar kuëëkɛ record nyuuthɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö i̱ ŋak i̱ ni̱n kɛ buɔth, ŋak känɛ duɔ̱ɔ̱r jek. I̱ yɔ ca yiëw jek bä bɛ kɛ naŋ, bɛ kɛ record. Kanɛ jiök ɛn ɣöö yio̱w tin wä kämni kɛ ŋak kiɛ wä lɛl kɛ ɛn ɛn nɔ. Alo yio̱w bɛ kɛ ka̱m raar mi tëëkɛ ram mi cɛ nɛn mi cuc. Bɛ kɛ naŋ bɛ kɛ wä thop. Ciɛ kɛ family ni dɔ̱ŋ mi dɔ̱r rɔ̱ŋ kɛ $50 kiɛ dɔ̱ŋ mi dɔ̱r rɔ̱ŋ kɛ 100. Bɛ kɛ wä jiök ɛn ɣöö yio̱w tin kɛ yio̱w ti ca jak alo kɛ kui̱ nɛɛni tin cuc. Yɛn yio̱w tin nɛnɛ alo kɛ yio̱w ti dɔ̱r rɔ̱ŋ kɛ yɛ mi wee tɛm mi jɔɔc nyɔk ba ben ka̱m yɛ. Wee jɛ thilɛ mi jiäk mi lɛ rɔɔdɛ. The same thing bä. Ni ŋän tëëkɛ yio̱w ti kua̱r rɛth ni kɛ pay wee kɛ pay rɛw. Kɛ kɛn situation te ti na thi̱n tini. Mëë ca jiök bä yio̱w tini bä kɛ jak cɛ wee ca jiök yio̱w tini kɛ yio̱w gaat tin rɛɛni. Cuɛ ŋä jiök i̱ kɛ lip. A mɛn di ri ŋä ŋuɛni mëë cɛ ŋä jiök i̱ gaat i̱ cikɛ lɛ jiɛn i̱ cikɛ wä ro̱l bunyni cä kɛ kɛ let me know more time mi ben. Kɛ ɣöö bikɛ cuɔl ɣöö bäkɛ jäk kä yio̱o̱kiɛn kɛ ɣöö cä gɔaa ɛn ɣöö yio̱w ti thuɔ̱l kɛ ni kɛ riɛk bi raan kɛ ben tɔ̱w. Cuɛ wee ya, I will let you know. Mäni mëë cäŋ lɛn ɣöö cua yio̱w täni cua ka la̱th kä account mɔ. So kɔn mi ji̱ ram mi dieet mi te gua̱a̱tɛ ruɔt thi̱n ɔ. Mi nhɔk yɛn ɛ puc jɛn ɔ bi ruɔt bɛ ŋut kuɛ continue lätdɛ kɛɛl kä nɛ kɔn i̱ cuc. Go̱o̱rä bia dämandan bia kɔn bin before kenɛ ni jiɛn rɛy kä mɛ lätdɛ. Before kenɛ ni quit rɛy kä mɛ lätdɛ. Before kenɛ rɔɔdɛ ni withdraw kä te lätdɛ. Kɛ ɣöö mi wee withdraw thilɛ ram mi bi gua̱a̱dɛ mɛ da̱a̱n ɛ lätdɛ, thilɛ ram bi ɛ luäŋ. Thilɛ ram mi bi kɔn ɛ lɛ trust bä ce̱tkɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛ ŋa̱th kɛ ruɔt. Kɛ ɣöö ken kɔn ɛ muc kɛ payment ɛn ɣöö bi kɔn ɛ jiök ruɔ̱tdä te ci nɛy hire. Ɛ lo̱ yio̱w ti̱ni ci nɛy la̱t kɛ yio̱w ti̱ni. Ji̱n ɛ werkɛ lam ni kɛ lɛɛl i̱ te lätdɛ. Ɛ lo̱ bɛ kɛ record bɛ kɛ lɛɛl ti ti diaal ɛ tɔ̱ni. Ni ɛ te lätdɛ ruɔ̱t mi kɛ kɔn ɛ ti te nhök. Mi kuɛ kɛ upload ni ciaŋ kä YouTube dɛ kä ku kɔn YouTube dɛ ku kɔn ɛ subscribe. Dee na luäk kɛ yio̱o̱k ɛ ten bä kä jɛ kɛ YouTube payment. But kɛ ɣöö thilɛ kɔn mercy. Nhɔk kɔn ni mi jiääk ni ciaŋ. I believe. Dɔ̱ŋ thilɛ YouTube mi cɛ lɛl mi cɛ lɛp YouTube account. Kiɛ dɔ̱ŋ thilɛ payment bä kɛ ɣöö wecdan cɛn ɛ bi lar ɛ dɔ̱ŋ dee te payment mi lɛl kɛ thi̱n. My message mɛ ca car kä mi cä nɛn ɛ nan. Ɛn ɣöö ja tuɔɔkni, ja tuɔɔkni. Kä mi wee wä quit thilɛ ram mi bi replacement lɛl. Kɛ ɣöö luäk ɛ pay dap, luäk ɛ dɔŋ. Any kind of situation kuɛ jɛ luäk. Mäni ɛn ɛ tia̱ ca ɣɔ̱n ni kɛ ɣöö dee kɛ naŋ duel wal. Cɛ struggle. Without him, ci kɔn kɛ dee ŋa̱c ɛ ti cɛ rit ɛ tɔ̱ni ɛn ɣöö ŋut tuɔɔk gua̱a̱mɛ. Without his network, without his cell phone, without ɛn ɣöö cɛ rɔ sacrifice kɛ ɣöö bɛ na luäk. Ci ruɔt cɛ dee cuɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱dan ɛ lo̱c ci nɛy tin kɔn. Tha̱a̱ŋkiɛn ka rul bunyni, tha̱a̱ŋkiɛn ka kä tiɛɛr gol, tha̱a̱ŋkiɛn ka gua̱n ɛ tin ti kɛ thi̱n. Ŋa̱th jɛ ɛn ɣöö jiäk kɔn kɛ through ruɔt. Ci kɔn kɛ jiäk dee dee kɛ baŋ ɛnɔnɔ thilɛ jɛ. Jiäk kɔn kɛ through ruɔt, kɛ ɣöö ci ruɔt kɛ nyuɔ̱th kɔn. Jɛn gɔk ku kuɛ jɛn kuak la ben luäk kɛ jɛ. Dee message dee ba̱ny gua̱a̱mɛ ɛn ɣöö mi tëëkɛ ram mi guic ɛn ɣöö bi ruac kɛ ruɔt kiɛ mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ la ruac ni ɛn ɣöö tëëkɛ tia̱ yar kɛ ruɔt ni kiɛ la guic jiɛ dɔ̱ŋ i̱ ruɔt i̱ dɔ̱ŋ i̱ tëëkɛ mi cɛ mat thi̱n. My friend, laŋä ji̱. Cuay lat ran, cuay jɛ, cuay ŋuani a nyuɔnɛ. Rɛy tëëk mɛ ti kɔn thi̱n gua̱c kɔn. Tëë nɛy ti la nhɔakä ni tin jiäk ɛn ɣöö dee la̱t ni ti jiäk. Kɛn nɛy ti nhɔakä ni ɣöö mi gɔaa. Ɛ jiɛn ku kɔn diaal benefit thi̱n kɛ ɣöö mi la̱t kɛ mi gɔaa. Ɛ tëëk kɛ ram mi tëk mi dee run i̱ cop kiɛ dee run ti a jɔ̱ɔ̱r i̱ cop. Through raan wee jɛ cɛ dee jiäk. Lar kɛ jɛ nɛ i̱ ca wäl ma baŋ. The same thing too. Mi thil i̱ cuɔ̱c, ci ruɔt cɛ dee ben. A bɛ ben ruac kɛ kɔn, a bɛ kɔn ben ɛ nyuuth ɛ tin kɔn ɛ tuɔɔk, tin tuɔɔk kä ni kɔn. The same thing, cia nɛn kä nyamɛ tɔt ɛ pan ɛ ca, mëë ca thur ɛ nam studio. Nyamɛ cɔal i̱ Nyan Ciɛw Malual. Cɛ na cɛ kɛ recruit, cɛ kɛ mobilize, cɛ kɛ jiök ni tin kɛ ni ti go̱o̱r kɛ luäk. Cɛ ŋu lɛl. Cɛ kɛ kööt cikɛ cup gua̱a̱rdan ɛ naŋ kɛ kɛ thi̱n kɛ ɣöö cuuc kɛ. Ɛŋu dee kɔn ɛ go̱o̱r apart from tin kɔn ɛ la̱tkɛ. Tëë mi dɔ̱ŋ go̱lä mi guic kɔn ɛn ɣöö ɛ dee gɔaa kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Apart kä mɛ la̱tkɛ tëë mɛ lo̱o̱ luakä nɛy ti cuc rɛy cuc ɛ ber ni diw baŋ. Tëë mi guic kɔn ɛlɔ̱ŋ mɛ dee gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Instead kä mɛ da̱a̱n ɛ la̱tkɛ kiɛ apart kä mɛ la̱tkɛ ruɔt. Guɛy jɛ mɛ la̱tkɛ ruɔt is enough. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä rɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Luäkɛ kɔn kɔn ɛ ti̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Luäkɛ ram mi dɔ̱ŋ bä mi te cuɔ̱cdɛ mi jäl kɛ jɛ ni wän. Cikɛ nɛy diaal ci ben raar ɔ tëëkɛ ram mi dɔ̱ŋ mi thil wat mi ci ben raar ɔ gua̱a̱mɛ. Cɛ ka̱n jek through tin la̱tkɛ ruɔt. Cɛ luäk cɛ jek through tin la̱tkɛ ruɔt. Cɛ duel wal cɛ jek through tin la̱tkɛ ruɔt. My people. Ɛ kɔn cia nhɔk ni mi jiäk ni ciaŋ. Ɛ te mi wa wä lat ɛn ɛmɛ ba wa kɛ ka̱a̱cni, but let me keep it to me. A biɛt kɛ jɛ kɛ cän mi wa jɛ la di ba wa dɔ̱ŋ kacɛ ni jɛ kua pur di̱ŋ ni jɛ. And then bä la ni gua̱a̱th tɔɔt dan ŋa̱c mɛn cä nɛn kiɛ mɛn cä guic. Ko tiɛ mi a tuɔɔk ni kä dämandan ni ruɔt jɛn a bä pek thin. But cu the rest ŋut banɛ kɛ lɛ ben guic jɛ mäth. Second, Nyandɔw kɛ kɔn mäth anyway kä social media guamɛ. Ca dee go̱o̱r dee ji̱ yɔt kä, but I have to hear it public. Ni̱e̱th ni ku nyama ko ci rɔɔdu la̱thin a lo̱ bi ni̱e̱th ni bikɛ lat. Lat kɛ in a good way. Cu kɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ. Mɛ bɛ te kɛ ram mi bɛ lɔcdɛ ɣöö ɣöth kiɛ bɛ ram mi bi lɔcdɛ lɛ ɣöö jiath. Kä ten kɔn ɛ latdi. La Nuääri jɛ a lar inɛ la kɛn ɛ wee kɔn iluäk nɛ iliak. Mi dɔ̱ŋ mi bi raan duɔ̱ɔ̱r lat te lo̱ ti ji̱ di kɛ iliak sometime cɛ gɔaa. Mi latdi duɔ̱ɔ̱r latdi kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n lo̱ a latdi yɛ kɛ jɛ. Mi latdi ni news latkɛ ten ci liŋ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ciɛ liŋ kɛ kɛ cu te mi mat thi̱n. Cu te mi bi rep thi̱n. Kiɛ mi latdi kɛ la puɔ̱nydu ciɛ ŋän ɛ te mi tëëkɛ mi latdä la ŋän. Mi la luɔtdä ba latdɛ ni ɣöö cä te nɛ, cä te nɛ, cä te nɛ. I̱ cä ku kual i̱ duɔ̱ɔ̱ru kiɛ cä ku lɛl iŋu ba latdɛ lo̱ puɔ̱nydä. Cieŋ te kɔ̱ŋ cieŋ kɛ bo̱o̱ mat thi̱n. The same thing to you. Advice kä ji̱ as a sister mi te kä social media kä la news. Mi ni a ti jath mi ɣä duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n latdi kuak. Mi tëëkɛ mi latdi mi lɛr ni jɛ the entire Nuer community kiɛ Nuer tribe. Latdɛ lo̱o̱ nɛmɛ walɛ cɛ tuɔɔk inɛnɛ. Kɛ ɣöö täämɛ cänɛ bi lar i̱ dɔ̱ŋ i̱ latdi ni mɛ da̱a̱n tuɔɔk rɛy lɔɔkä. Ibrahim luelɛ di. Lätdi ni jɛ Nuääri diaal ɛn min tuɔɔk mi ci ben kɛ news ku. Latkɛ in a good way. Mi tëë mi latdi biɛ latdɛ ni ɣöö nɛmɛ walɛ ja tuɔɔk inɛnɛ, ja tuɔɔk inɛ. Ba liŋ a gɔaa. Cu duɔ̱ɔ̱p kä ɣöö bɛ tekɛ pride mi tɔt mi bi wä mat thi̱n. Wocä bi luek as a sister ɛn ɣöö wocä kuɛ a ti jäth. Tëëkɛ dɔŋ ti ci lo̱ckiɛn tɛth. And I don't want to mention. Ɛn ɣöö dee ji̱ jiök nɛ ti ni tekɛ nɛ tëë nɛ ti jiɛth lo̱ckiɛn. Sometime la kɛn ɣöö kɔn we are struggling ɛn ɣöö i̱ dee gaat Nuääri tɛn dɔ̱ŋ ken li̱w rɛy rikä dee kɛ save i̱di. But i̱ yɔ duɔ̱ɔ̱p i̱ ci nɛ news lɔ liŋ kɛ jɛ. La lɔcdä wa jiɛth as a mani dapä. Dee ji̱ luek kɛ jɛ nɔmɔ. Mat ni jɛ rɛy jɔk kä duŋä dämɛ latdä kä, but my topic kiɛ mɛn kua base thi̱n a kui̱ rut mɛ lat kɛ ruɔt. Ciɛ mi tɔt a mi di̱i̱t. Känɛ ni tëk nath kɛɛliw ciɛ tëk ram kɛɛl. Mɛn lätdɛ. Ci easy. Ɛn i̱ cia nɛn ɛn ɛmɛ pay kɛ jiɛn kä köpɛ cikɛ wä kä tiɛɛr go̱o̱l. Pay dapɛ dan i̱ ca ji̱ dee yiɛn. Do you know, do you guys know ɛn ɣöö ɛ nyier kua päl kɛ ɣöö bi kɛn ɛ jiäk run, but yɛn wuni. Dee lar ɛn ɣöö dap ciɛ mi tɔt. Jɔn ɛ kuay lɛ lar ɛn ɣöö ŋän mɛ dan i̱ tëë te cɛn tolerate. But mëë cä ben dap. Tëë nɛy ti cän päl kä lo̱ mi ci raan a lät kä duɔ̱ɔ̱r cä raan a päl kä. But tëë kɛ nɛy ti cä ben te mercy kä kɛ. Kɛ ca guic ɛn ɣöö thilɛ mi leny. Bɛc ɛ da̱a̱n bɛc kɛ dap mi daap i̱ gät. So dee lat inɔnɔ. Cuay dämandan cuay lɔcdɛ ja jiäk. Kä bia ŋa̱c bä nɛ tɛn te kä West gua̱a̱mɛ yɛn ji̱ rɛy cieŋ thɔŋ mi kiɛ yɛn ji̱ Africa. Ram kɛl ci kɛn ɛ choose ɛn ɣöö bikɛ lät kɛ tetdɛ. Mi wi̱i̱ yɛn ɛ wä woc ɛn ɣöö ba ram mi dɔ̱ŋ ba lɛ ŋäth ɛ nyɔk. It will take time. Ɛn ɣöö yio̱w pua̱nykiɛn i̱ dee kä thol. It will take time. Ɛ tëë mɛ la yɛn ka nɛn ɛ gua̱a̱n thul na gua̱a̱mɛ. Ci ɣöö ŋuan kä, but guɛc kɛ ni riɛkdun ɛ lo̱ di̱t ɛ mäth ɛ riɛk ɛ mi. Ci bi lɔ jiɛn i̱ ji̱n ɛn ɣöö bi lɔ lät i̱ ŋak ɛmɛ tëmɛ mɛn dee kä ŋu ken ɛmɛ ken ɛ tɛnɛ ciɛ jɛn. Ŋäcni ɛn ɣöö ram ɛmɔ mɛ lät ɛ kɛ ɛ nhökdɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ram mi dɔ̱ŋ dee tɛm mi gɔaa. Ɛ nhökdɛ kɛ ɣöö dee ram mi dɔ̱ŋ mɔ dee tɛm mal. Ɛ nhökdɛ kɛ ɣöö dee gua̱n buɔ̱n kiɛ ram mi ca moc kɛ buɔt. Dee wäl dee ɛ jek. Jɛn kuɛ struggle kɛ jɛ ɛn ɣöö Kuɛ wuur kä ɣöö bi nɛy diaal bikɛ tëk nɛy diaal ɛ te. Tɛn ci kään rɛy ko̱ri. Tɛn ci buɔt jek wuur ɛ bä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi tëëkɛ ti ca ji̱ ŋun. Kɛ ɣöö sometime mi thol kɛ kɛ gua̱a̱mɛ yio̱w. La lat kɛ kɛ a jɛn kulɛ te example la dɛn ni yio̱w te ci nɛy kɛ thol. Kɛ wä kä gaat te rɛɛni cikɛ lon ni gaat te rɛɛni tin ca mani kiɛ näk. The same thing bä kä ram a thop yio̱w kɛ bä. Dɔ̱ŋ bɛ ruɔt yɔt kä bɛ wee yio̱w tini a kɛ wä kä ŋak. A kɛ wä kä gua̱n juath kiɛ kɛ wä kä gua̱n bar ca bär. A kɛ wä kä gua̱n buɔth a kɛ wä kä pay dap. Ɛ kɛ wä kä ram in da̱a̱n ca cɔwdɛ näk. Ti tɔ̱ni jiɛn kɛ ni ɛ gua̱th tini ciɛ ruɔt la wä kɛ calculator. Ci ruɔt cɛ kɛ wä calculate kɛ wi̱cdɛ bɛ wä ɛ yio̱w tini bä kɛ da̱a̱k kɛnɛ nɔ. Ɛni ɣöö mi ca jiök yio̱w tini wä kämni kɛ gua̱n buɔth. Bɛ ni ɛ kɔn ɛ cuc kɛ buɔth bɛ kɛ wä guic ɛŋa, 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 ɛŋa. So jɛn ɛ cä go̱o̱r ɛn ɣöö ba bi lat before kɛn ɛ network. Kɛ ɣöö nhɔakä jɛ kɛn ɛ tɛn ci jiɛɛn kä kööp ɛ tɛn ci put kä tiɛɛr ɛ go̱o̱l. Is better kä ɣöö bikɛ tekɛ kuän mi cam kɛnɛ instead kä ɣöö ba kɛ yɔ̱c kɛ buɔth. Kɛ cäŋ mɛn ci yu luäk cɛ wä ŋotdɛ cɛn ɛ bi la ri luäk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ cɛn ɛ nɛn ɛn ɣöö tëë duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ mi cupɛ bɛ cupɛ thɔ̱ŋ mi. Tayin bä ciɛ run ni tëë kɔn tëë la kap kɛ tayin ni. Lëë lar mëë dan a kua̱l lat inɛ mëë ti nɛy kä Kakuma. Kiɛ mëë ti nɛy kä Dadaab. Tayin mi rɔ̱ŋ. Ŋäc ca käp kɛ tuk path ba la käp kɛ 115. La naŋ ta̱a̱ mi di dɔ̱ŋ di tha̱a̱ŋdɛ di yɛ kɔak bä bi rɔɔdu lɔ kök mɛn go̱o̱ri di rɔɔdu kök thabuny thi̱n di rɔɔdu kök bi̱i̱ thi̱n. Di rɔɔdu kök mulaba mi ciɛ lɔ go̱o̱ri gɛɛr adɛth. Ɛnɔnɔ ani ɣöö mɛn ci ben ɛ temɛ. Ci nɛy kɔn tɛn ci rɔɔdiɛn cɔl kɛ ji̱ wi̱c tɛn wä ŋɔaani kɛ tetkiɛn. A kɛn kɛ la waŋ ŋuɔk bä bi kɛn tha̱a̱ŋkiɛn bi kɛn gɔ̱ naŋ. Dee lat ɛ temɛ ci Kakuma ci ɛ ta̱a̱ ɛ wäl. Cuɔ̱c mi di̱i̱t tëë thi̱n. The same thing bä kä kɛm dɔ̱ŋ mäni ɛ kɛm ro̱l bunyni bä. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn the same situation ɛ wä nɛy diaal thi̱n. Kɛ ɣöö di̱i̱t di̱i̱t ji̱ wi̱c cikɛ rɔ̱diɛn wä jiäk pɛl mi lät kɛn nyinkiɛn lät kɛn kɛ through refugee. Bi mä yɛ dumɛndan ɛ ka̱m kɛ ji̱ kumɛ bi jɔkdɛ wä rip kɛ tin kɔn ɛ kuali. But thilɛ ji̱diɛn blessing. Kɛ ɣöö mi lätdi ŋɔaani cueerä ci puɔth ciɛ dee mi jek thi̱n. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy tia̱ cuc kɛ buɔthni. Te muɔc kɛ UN ŋa̱ckɛ jɛ moc UN kä tëëkɛ ram mi dɔ̱ŋ mi wee mi cunkɛ ti jɛ ŋɔaani kɛ piny. So my advice a walɛ ruacɛ kɛ kui̱dä mandan ruɔt. Ɛn ɣöö cua lɔcdɛ yɛr rɛy la̱tdɛ min lätdɛ. Mi ci raan mi gɔaa lät lapɛ jɛ a ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɔ lätdɛ ni jɛ kä kɔn. Thilɛ ram mi ciɛ employ, thilɛ payment mi kua ka̱m jɛ ani ka̱mdiɛn kɛnɛ Kuoth Nhial. Cɛ rɔɔdɛ sacrifice ɛn ɣöö bɛ na lätdɛ kä. The same thing bä, respect ɛmɔ bä ka̱mɛ jɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi ci kɔn ɛ bi luɔth kä ci kɔn ɛ bi nyuɔ̱th jɛ mëëdan ɛ lätdɛ gɔaa. Ɛŋa bi ɣä luɔth gölä? Thilɛ raan. A piɔw ber ni di yini ɛ kɛ wi̱i̱ wi̱ldɛ kɛ gin ɛ ca nɔɔni. Kɛnɛ ko̱ny mara man ɛ carɛ kɛ tun ɛ thonä. Jɛn ɛ go̱o̱rä bä lat. My message a pek a guamɔ. I'm done from here. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ mi ci wi̱du gua̱c kɛ mi lat dee yɔ. Mi wi̱i̱ ben bɛ direct to me mocɛ video la ŋän. Ci nyandɔ cä luek. Mi wi̱i̱ ben yɔ tɛ mi luek rɛy riɛn ikä. Ber kä ŋäc direct kiɛ mi wi̱i̱ video dee loc loc ɛ la ŋän. Bi kɔn i̱ cu lat la kɔn kɔn i̱ ji̱. Nyɔk bä mi tëëk kɛ ram mi luek ɛ min cä lat kɛ kui̱dä mandan puɔ̱ ruɔt. Ɛ guic jɛ ɛn guic jɛ ɛn dɔ̱ŋ mɛ lat dee ciɛ thuɔ̱k. Mi wëë te mi lat di lär ni jɛ ŋä. Video du lotdɛ kɛ ŋä cu wä kä the entire. Cu cuɛ lɔ muc kɛ kuar kuar kɛ rɔ bi jɔk diɛn ni nyuɛrɛ kɛ mɛmɛ kɛnɛ mɛ. Cɛn kɛ nhɔk ɛn mi cɛ wä lat dee dunä cɛn jɔk dee wä muɔc jɛ. Ti diaal i̱ bä kɛ wä kuäärä kɛ nɔ la pek kä puɔ̱nydä mɛn da̱a̱n latdä. Ciɛ mɛ ca jiäk ɛn walɛ ɛn wä bä ruac thi̱n ɛ duŋ rut. Ca lat kä mi cä nɛn cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ca observe ɛ gɔaa ɛn wä bɛ tuɔɔk. So before ken ɛn tuɔɔk, cä rɔɔdä thop ɛn wä nɛmɛ bä yi̱k riet thi̱n. Ram mi bi wä lar i̱ kä ŋu ci wä nööŋ thi̱n. Ba lar jiɛ ɛn ɣöö jɛn the same situation ɛ lät nɛy. The same luek luek ɛ ruɔt ɛ thɔŋ mi ɛ jɛn gatdɛ mɛ tënɛ go̱o̱rɛ luek. Ɛ jɛn ɛn go̱o̱rä bä lat. Ci kɔn ɛ nɛn kä cɛ tuɔɔk kä Nyabänä, Nyabänä mɛ tɔɔdɛ dan last year. Ɛ nyɔk ci kɔn ɛ nɛn kä Majiɛk. Cɛ dee tuɔɔk kä wun Nuäär. But duŋ wun Nuäär ci nɛy wä ka̱a̱t thi̱n. Kä nɛy ɛ go̱o̱r la kɛcä, cieŋä la kɛcä kɛ ɣöö la ŋal gaak bä ŋa̱r riak. La kɛcä i̱ yɔ bä lɔcdä rut. Bi rot ɛŋä jiökä, please take it easy. Mi cä dee wä gaak ɛn bi rot ɛŋä jiök inɔ ciɛ jɛn cuɛ lɛl inɔ pälɛ lä. Ŋäni ciɛ nhɔk i̱ bi kɔn ilat ba jiök iŋä. La yɛn anɛn bɛ gaak bä mi cɛ lɔc mi cɛ guac kɛ wi̱cdɛ bä gaak. Mi ca ŋä bɛ luek thi̱n yɔ bä cool down. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ti time thi̱n kä ɣöö bi lɔcdu jiäk. Bi time bɛ lɔ ben bä kä ɣöö bi jiäk rɛy jiɛth kä lɔcdan ci jiäk kɛ lɔcdu bi wä kä ten kɔŋ. Jɛn ila dee nɔmɔ kɛ kui̱ rut. Cua lɔc rut cua jɛ yiër. Thilɛ ram mi ciɛ higher ɛn ɣöö bɛ na luek. Carɛ jɛn. Mi ciɛ carɛ ɛn ɣöö bɛ kɔn ka̱m raar rɛy rik ɛn ɛmɔ bɛ pay daap kɔn bɛ kɛ luek. Bɛ rɛɛni kɔn bɛ kɛ luek. Bɛ jɔw a lo̱ jɛn ɛ messenger mi bi jɛ ben a lär nɛy te nanan. Ɛn ɣöö i̱ ti kɔn kɛ nɛy ti cuc kä yɔ yio̱w bä ca kɛ jak bä. Ɛ jɛn the same thing bɛ kɛ wä thop la wekɛ. Cia nɛɛni kä dämandan nɛy ca jɛ kä yio̱w. Ba diw yio̱w tëë pay thop mi cakɛ jɛ kä Green Island. Diɛ wuni jɛ ɛn ɣöö jakɛ kɛ kä state of Nebraska. Guɛy jɛ. Cɛ kɛ wä lat ni kɛ gua̱a̱thdiɛn. Kä ŋuut ɛ bä. Mi tëëkɛ ram mi nhɔkɛ puc ɛn ɣöö dämandan. Ɛn cieŋ mɛn ci economic cɛ jiääk. Mi nhɔk kɔn ɛn ɣöö bɛ guic. Dee kɔn mɛn lät kɔn, dee kɔn ɛ la̱t kɛ kui̱dɛ. Cieŋ jiäk raan ni 5 dollar. Mi ci kɔn ɛ wel canɛ 5 dollar i̱ kɔn lɛl dee ka 100. Dee waŋdɛ wä rɛt dee ɛ guic kɛ ɣöö cɛ wä ŋän. I̱ mi wa̱a̱ köör i̱ kua̱l a gɛlööp. Tikdɛ lo̱l a dia̱ baabä ni raan piny ram mi da̱a̱n i̱ buɔth jɛ min te nhiamdɛ kɛ ɣöö cɛ guic ɛ gɔaa. Ti tɔ̱ni kɛn ɛ go̱o̱r kɔn kɛ ci kɔn go̱o̱r ti luɔc kɛ kɔn jɔk. La lar jɛ ni mi jiäk ni ciaŋ thilɛ benefit. La lar jɛ ŋän thilɛ jealousy. La nhɔk ni mi gɔaa. Kɛ ɣöö mi gɔaa mɔ mi wee gɔaa kɛ ji̱. Cä gɔɔydɛ ca ku thuŋ nɛn already. Mi gɔaa kɛ ŋä ca ku thuŋ a ji̱ gɔaa. Mi wee raan ka̱m raar rɛy ri kä bä. Ɛ jɛn gɔɔydɛ nɔmɔ kɛ ɣöö mi cɛ gɔaa ci raan dee luäk gua̱a̱rdan in te raar rɛy cuëëdä thi̱n. Ɛ kɔn cä gui̱cni ɣöö ram ɛmɔ mi lätdä nɔmɔ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ mi tëë thi̱n cä gɔaa. Wä kɔn duel Kuɔth 24/7. Pal kɔn kamni kɔn kɛ Kuoth Nhial. But ŋotdɛ la kɔn wa cɛ ji̱ yɔ la tëëk kä ti la kɔn rɔ̱dan wa bil kɛ kɛ lo̱ bi raa lɔ wä. I̱ ŋak i̱ cɛ nɛmɛ dee lɛl inɛ cɛ dee lɛl inɛ. Mi guic jiɛ ɛn ɣöö cɛ rɔ̱ŋ kɛ jiɛ ram ɛmɔ. Mɛ lät jiɛ lɛl yɛ la ɣɔ̱n. Ciɛ mëë ca ɣɔ̱n ɛn ɛ tëë wuɔc kɛ nyam ɛ tɔt kä Emmanuel. Nyam ɛ tɔt ɛ dan buɔ̱t ɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. But ca ben nɔŋ ni ca guic ni ɣöö gɔw ni yio̱w ni kä puɔ̱nydɛ. Kä di̱t ni puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ mi tekɛ. Dee ɛ billion of billion dee ɛ kä la̱t. Ɛ yio̱w tëë kɔn bäni kɛn kä na kä random people ti ci car ɛn ɣöö ba nyam ɛ tɔt luäk. But ci ŋu tuɔ̱ti. Cikɛ ben jɔɔc mɛ man ni nɔ man tëë tëë kɛ ŋu ti diaal tɔ̱ni cikɛ ben jɔɔc kä mɛ dan wa thil man. So kɔn cia pɛth kɛ mi latkɛ. Cikɛ nɛy diaal rɔ̱ŋ kuakiɛn ɔ. Ji̱n puɔ̱nydu mi jiäk rɔɔdu rɔ̱ŋ nyinku gua̱a̱du mi ti thi̱n. Ram mi dɔ̱ŋ cucɛ ŋot ɛ go̱o̱r ɛ luäk. Kä nɛy nanan ɛ tini kɛ ɣöö ci kɔn ɛ ŋa̱c dhɔran thilɛ mi gɔaa mi te thi̱n. Ca lat ɛ Minister of Health. Cɛ wee ciɛ marä kɔn ɛ ten te kä kumɛ. Cɛ wee ten jiä kɔn kɛ ku kumɛ dee kɔn kɛ ku käp. Ɛŋu lɛl yɛ la jiɛn ɔ bia nyin can bia kä lɔ woc te ni kiɛn. Mi tëë kɛ ram mi ci wä luäk nɛ ten kɔn ɛ cuc. Ci yɛn kɛ dee lɛl a woc. Jɛn bä kulɛ ca̱a̱t kɛnɛ mɛ. Min lɛ ruɔt lätdä mi gɔaa. Cua lɛl go̱o̱r ɣöö bia lɔcdɛ yär kiɛ bia lɛ moc ni jɛ jiɛ luaac. Cua lɛl go̱o̱r ɣöö bi ji̱ raar gua̱a̱mɛ bikɛ ben give up. Kä lät kɛnɛ lät kɛnɛ kɛ ɣöö la raan ɛ tim ni rɔɔdɛ dhɔrɛ. Mi ci 20 du jek biɛ thop. Ci 30 du jek biɛ thop. Ci 40 du jek biɛ thop kɛ ɣöö go̱o̱ri ɣöö di. Ram ya nin kɛ buɔth ni bɛ wä te kuän mi camɛ. Ram ya te buɔ̱ni bɛ wä te wäl mi jekɛ. Ti diaal tɔ̱ni kɛn lät kɔn kɛ kä. Ni ɛmɛ dan. Before kɛ ni wä lɔŋ ɛn ɛmɛ cä nyit jiök ti ɛn ɛ ti cä jiök kä kɔn ɛ duŋ luäŋ kɔn ɛ. Kɛ dee lɛ muɔ̱ny ni na kɛ wa̱a̱ri kɛn gaari kɔn dee lɛ go̱o̱ri kɛ wa̱a̱ri. Dee kɔn yio̱w lɛ thol mi kɔk kɛ wa̱a̱ri wa̱a̱ri tin pual pual kɔn. Tin ceri kɛ nyin America tini. Cuɛ wä ya gɔaa puc. But jani ŋudɛ kɛn mi cakɛlɛ. Kä mi ceri kɔn tuɔɔk gua̱a̱ kan mi wä riɛk mɛ yi riɛk ŋa̱ŋni. Thuɔlkɛ kɛ yio̱w bi nɛ tin wä nyuur thok duël in bi kɛn yio̱w thol i̱ ba community kua̱r community kä gör. Ba kɛ ka̱m yio̱w tani. Guɛy jɛ ciɛ mi jiäk. Kä ciɛ ŋu, ciɛ ŋäc ŋuani, but lo̱kä mi bi kɔn affect run. Mi dee kɔn, mi dee tëkdan dee ben yar. Kä dee nɛ kɔn dee kɛ cuc. Rɛɛni kɔn cɛ gɔaa nu dɔ̱ŋ rɛɛni tin ci Kuoth kɛ ka̱m na dee kɛ lɔ cuc kɛ mi lät kɔn kɛ tet. Gɔaa ni ɣöö dee kɛ cuc. Te dɔ̱ gua̱n tɛɛr kiɛ cuɔ̱c mi dɔ̱ŋ mi ci Kuoth na lɛ peni kä jɛ. At least dɔ̱ŋ ɛ jɛn. But cu cuɔ̱c mi nööŋ kɔn kɛ te dɔ̱ŋ. Ɛ bi raan rɔɔdɛ wa jiäk ɛ lo̱o̱ tëëkɛ te thi̱n. Cɛ gɔaa la lar jɛ ŋän. Kuacä muɔ̱ɔ̱t kɛ ɣöö duŋ ɛ ŋän gua̱n muɔ̱ɔ̱n te nɛy ti dee lät kä rik ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti la raar lɔcda yiër ba la lar ni ɣöö thilɛ ŋu Kuoth ɛ thi̱n. Ya, bi Kuoth kamdɛ lɔ guic kɔn ɛ jɛ, jɛn ila lar. Kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ thilɛ ram mi la do̱r raar kä kɔn diaal ɛ gua̱a̱mɛ. Mi ci time dee ben run bä jiɛn, ci time ram mi dɔ̱ŋ mɛ ben, bi ram mɔ bɛ jiɛn. So, jɛn ila guɛc jɛ ti diaal ti ni thilɛ kɛ luɔt. La gɔaa ni ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn car ti gɔw ti dee kɔn raar ɛn lät kä gɔy kɛ jɛ mi luäŋ yɛn ɛmɔ kɛ lɛni. Di ilat ni jɛ. Di yɛ lät kä ram mɔ dee ɣä tëk kɛ jɛ. I̱ run mi cɛ rɔ luäŋ. Dee ram mi dɔ̱ŋ lɔ kam nhial kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ nath te la lar kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ ŋa̱ŋ ni mi cikɛ rɔ lath kä social media nɛ. I̱ duɔ̱ɔ̱r i̱ ci raa rɔɔdɛ luäŋ. Thilɛ ram mi luäŋ rɔɔdɛ kä kɔn kɔn Nuääri. Thilɛ jɛ. Dee lar ɛn ɣöö nɛ tin dɔ̱ŋ luäŋ kɛ rɔɔdiɛn kɛ Somali ni. Kɛ ɣöö kɔn diaal ciɛ mani kɔn ka jɔk ɣöö thɔŋ mi. Mi ci Kuoth kɔn lɛ ben moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱a̱mɛ ci kɔn dee go̱o̱ri ɣöö. Ciɛ ŋän cä kulɛ wä ŋän mɛ kualɛ wä ŋän i̱ cä rɔɔdɛ lath kä social media. Ram mɛ kulɛ ruacɛ cä wä kä mɛ thilɛ riey nhial mi ci ni kɔk ɛ gat maar. Mɛ dee lɛ ben la ni ŋän. Kɛ ɣöö mi guic jiɛn ɣöö cä rɔɔdɛ lath thi̱n ɛ lɔ thuɔlä yio̱w. Dɔ̱ŋ dee a ɣöö mi cä yɛ cuil kɛ thuɔl yio̱w ni kɛ kui̱ nɛɛni tin cuc. But cu riey nhial, I don't think i̱ tëëkɛ ram bi riey nhial kɔk kä kɔn. Thilɛ ram mi ci million ni cop ɛ gua̱a̱mɛ. Unless mi ciɛ lat ɛn ɣöö ci bi muɔc ɛ ŋui̱. Dɔ̱ŋ ɛ cieŋ ci muɔc ɛ ŋui̱ bä. Ŋut ɛ dɔ̱ŋ dee ɣɛn a bi run bä, bä inyɛ kɛ piny ɛ gua̱a̱mɔ. Dɔ̱ŋ bi lɔ la̱t ti̱i̱l ram mi dɔ̱ŋ kɛ. Kä ŋut dee lɔ nhɔk ni ɣöö bi lɔ ti̱i̱l ram mi dɔ̱ŋ kɛ. Ci gɔaa ni ɣöö ram ɛ cuc ɔ dee yi tetdɛ dee yɛ muc mi tɔt mi bɛ lɔ cam. Ruacni kä bikɛ pek ni jiäk rɔ cä ruac ɛlɔ̱ŋ. But cɛ lɔcdä ɣööth ta̱a̱ kɛ 2 days to 3 days. Go̱o̱r ɣöö dee ruac thi̱n. But ka̱n time ka̱n ɛ jek. La nyuɔ̱ɔ̱rä ba thɛm ba wä, huh? Kä kɔn ɛ puc ti lɛl ɛ te mi nhɔk kɔn ɛ puc rɛy tekä. Kä ni ɛ ko̱r ɛ tɛɛr kɛ ko̱r ɛ ku kɔn ɛ tɛɛr ma tɛɛr kɔn ɛ jɛ baŋ. Kɛ mi la kɔn a guic jɛ nu ram ɛ dɔn ɛ ku kɔn lɛ lät kä mi gɔaa bi kɔn ɛ lɔ guic ɛ lo̱. Ɛ jɛ la gua̱n problem ɛ dɔn ɛ lɛl kɔn ɛ lɛ guic jɛ nu dee kɔn ɛ tɔar piny. Ma iti mi ni nu tin diaal ɛ lät kɔn kɛ kä. Thilɛ kɛ lot. Kɛ ram mi la jiɛn kɛ run waŋ bɛ jiɛn. I don't think so, ɛn ɣöö guɛcɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. America ta̱a̱ thi̱n ɔ, kuän ci kɛn ɛ puɔt. Thilɛ kɛ problem kuan. Kä guɛcɛ jɛ problem kuan ɛ jɛn ku kɔn affect ɛlɔ̱ŋ ɛ thɔŋ mi. America guamɛ ji̱n homeless ti kɛ food stamp. Mi ka̱m kɛ ji̱ bi rɔɔdu kɛ kuan tin te rɛy yi̱i̱mni bi rɔɔdu kɛ kuän. Kɛ dɔ̱ŋ mi ci thät kɛ ji̱n homeless thil i̱ gua̱a̱ bi thaal thi̱n bi rɔɔdu kɛ nyin yi̱i̱mni tin kɔn. Bi nyin ku bikɛ ben cam. Bikɛ lɛp bi nyin ku cam minɔ. But cu ram mi dɔ̱ŋ mi thil la̱t. Bi wä bi apply. Pekdun ba yɛ thɛm thil i̱ income aŋui ba yɛ ka̱m pek kuanä danɔ ba ka̱m yɛ bia duundun bia cam. Bia nɔ wä kä thuk bia shopping wä kɔk. A jɛ nɔ ci kɛn duŋ kuan ci kɛn a puɔt. Kä duŋ kuan jɛn moc kɔn riɛk bä thɔŋ mi duŋ luäŋ kɔn ɛ kuän. Tɛɛdi nyam mi gɔaa, tɛɛdi jak malɛ. Ci kɔn dee lɛ te kɛ ta̱a̱ cuc mɛn te kɔn thi̱n. Bi na lɛ jiɛn gua̱nh ciɛŋ tin ku te na thi̱n, bi na lɛ wuɔth, bi na lɛ wä gua̱nh ti gööl. Ɣöö di ɣöö ti buɔth kɛnɛ juey kɛnɛ ko̱r tekɛ thi̱n. Kɛ gan cim ni tin bä kɛ na kɛ nhial. Ŋäni kɛn tin wuɔth kɛ kɔn tɔ̱tɔ̱ni. Wee jɛ bä cuɔ̱ŋ guamɛ cä ruac ɛlɔ̱ŋ. But ɣöö cɛ wun ni lɔcdɛ jɛn ruac kɛ ŋä. Cɛn a go̱o̱r bi dho̱o̱l tɔɔt mɔ bɛ lɛ give up. Kɛ ta̱a̱ ci nɛ retire kɛ jɛ tɛn kɛ kɔn tɛn ci nɛ give up. Cäŋ ci raan i̱ yɔt kä bɛ wee i̱ tëëkɛ riɛk. Mɛn daan tëëkɛ mi ca jiäk kä ŋä mɛn daan dip bakä kɛ thaa diɔ̱k kä Libya. Te kɔn kɛ dho̱o̱l mi tɔɔt mi ci kui̱r ɛlɔ̱ŋ. Jaba boy la cɔal kɛ jɛ boy. Jaba boy. Cɛ kui̱r ɛlɔ̱ŋ dee lar ni kä 2019 kɛ 2018. Tëë kä Egypt a gua̱a̱rdan. Ɛŋäni cɛ lɛ jiɛɛn cɛ lɛ ben kä Libya. Cɛ wä through a lot. Duel wal wee thi̱n lɛl kɛ ŋut ti diaal a tɔni. Kɛ cuɛt cuɛni. Ken kɔn kɛ jiɔk puc bikɛ wä gua̱a̱m ɔ. But ɛ jɛn ta̱a̱dan situation ti na thi̱n kä Junub Sudan. Ɛ jɛn kun a pause ɛn ɣöö bi ram rɔɔdɛ go̱o̱r gua̱a̱ jalɛ. Cɛ ri kɛ ta̱a̱ ɛ dan ɛ jäl na dɔɔr ɛ lo̱c ci na ben ɛ nam ni kä ro̱ŋ America ni te tini. Ɛ ɣöö di ɣöö guic rɔɔdu gua̱a̱ dan ɛ ti thi̱n thilɛ mi gɔaa mi nɛɛni. Bɛ ji̱ li̱i̱t kä ɣöö bi jiɛn tɛɛdi nya ji̱ bi̱i̱rä ni di. Bɛ ji̱ li̱i̱t kä ɣöö bi jiɛn. Bi struggle ci Kuoth i̱ ben moc kɛ duɔ̱ɔ̱p iɔ. Bɛ i̱ naŋ raar biɛ rɛɛt ɛ bap di̱i̱t di̱i̱t dan bɛ i̱ no̱o̱ŋ gua̱th ni ti̱ti̱ni. The same thing bä kä kɛ bä cikɛ lɛ jiɛɛn kɛ rɛy yiër bä ci Kuoth kɛ luäk. Mi ci Kuoth kɛ luäk cikɛ ben kä Italy, French, London ni inɔnɔ gua̱th diaal ɛ tɔ̱ni. Ɛ blessing kä kɛ. But mi tëëkɛ ram mi cuc mi dɔ̱ŋ mi ci cup ciɛ min ca kɔn. A läätdɛ nin kɛ kui̱ boy. Ram mi ci rɔɔdɛ luäŋ, reach out to him. Mi tëë mi luäŋi. Kä miɛ jɛ a wa luɔ̱ny raar a wa ka̱m raar kä jiɛl ɛ tëë thi̱n. Kɛ ɣöö cɛ struggle a lot. Ciɛ first time ɛn ɣöö bɛ struggle. Cɛ struggle lɔ̱ŋ tɛɛdi nyam mi gɔaa. Cɛ struggle a lɔ̱ŋ dee lar ɛn ɣöö since 2019 kɛ 2018. Ci problem ni kiɛn kɛnɛ dhɔɔl cukɛ kɔn te thi̱n cua moc buɔ̱t ɛn di̱i̱t ɛn di̱i̱t ɛn di̱i̱t. Ɛlo ni ɛ ŋän ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ bi tëk buɔ̱t dee dan ni ca ka̱m jɛ. Cu Kuoth ɛ bɛ luäk. Cuɛ waŋ tëëk ɛ ben jek. Ɛ nyɔk cuɛ buɔ̱n mi dɔ̱ŋ cuɛ lɛ ben jek again te nikɛ. I believe tëëkɛ yɛt kɛ ti ca ŋook. Wee jɛ mi ci ɣöö ken ɣɔwdan dak ɛŋu dee ɣöö moc can a di̱i̱t ɛmɔ. Ɛ bɛ ben ɛ can rool mi dɔ̱ŋ ɛ ba yɛt kɛ ben ŋuɔk ba ŋu bɛ lɛl. Ɛ temɛ cɛ lɛ jiɛɛn cɛ wänɛ kɛ jiɛɛl. Dɔ̱ŋ ɛ kɛn situation ni kɛ ɣöö ciɛ first time kɛ ɣöö ba na yan kä Libya. Yan kɛ kɛn i̱ ciaŋ kɛn dhɔl kɔn. Yan kɛ kɛn nɛy tin kɔ̱ŋ. La na wa hɛn a bi yɔ bɛc te kɔn kɛ nɛy ti ci yiëëkiɛn jiɛɛn bä. Ɛ jɛn situation ɛ te kɔn thi̱n ɛ. Cä kɛ bɛ lat ɛ ti̱ti̱ni, but ciɛ jɛn puɔ̱nyɛ bɛ ŋɛɛn in. Ɛ ni ɣöö kɛn dhuruf ni cuc ɛ tɛn ti nɛy dee yɛl thi̱n, tɛn cuc kɛ kɔn. Dee kɔn Kuoth jiök i̱ thank you, kɛ ɣöö ci kɔn tekɛ technology. Without technology, ci kɔn kɛ dee ŋa̱c ɛ ti̱ti̱ni. Sometime tëë nɛy ti la ɣöö social media, tëë nɛy, tëë nɛy. Ɛ mi ciɛ misuse social media jɛn bɛ wä get out of control. But mi ŋäc ji̱ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛ lät i̱ nyin ku jɛ. La guɛc jɛ thilɛ mi jiäk kä social media. Social media tëë ti gɔw ti luäk ni kɔn. Nyuthɛ kɔn mi cakili kɔn tɛn nan. Nyuthɛ kɔn tɛn ci kɔn kɛ dee nɛn. Nyuthɛ kɔn rik diaal ɛ tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dee lar ɛn ɣöö social media gɔaa. Dee lar ɛn ɣöö ciaŋ jealous. Canɛ jɛ reduce bä kɛ ɣöö jɛn yɛr nyin kɔn. Kɛ ɣöö bi tekɛ jealousy kɛ dämuɔɔr, bi tekɛ jealousy kɛ nyimuɔɔr. Min lät dɛ cɛ lät ni jɛ kärɔɔdɛ. Dɔ̱ŋ dee credit dee wä kä jɛ puc inɔ. But at the end of the day, benefit dɛ bi ɛ jek ram ɛ da̱a̱n ɛ thil luaŋ, ram ɛ thil buɔ̱m. Jɛn bi benefit ɛ jek ɔ. Kualɛ kui̱c tha̱a̱ la tha̱a̱ nath ɛ piɛl kɛ jɛ. La nhɔakä jɛ lɔŋ ɛn ɣöö mi tëë mi dee kɔn ka̱m raar rɛy kä la nhɔakä jɛ ɛn ɣöö dee a duŋdan kɔn diaal. Mi gɔaa kɛ kɔn dee gɔaa kɛ kɔn. Kä mi cɛ ben ala mi jiɛ gua̱a̱ŋ ŋot dee na cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ala duŋdan kɔn diaal. But ni ɣöö cär cikɛ kɛl. Min car ciɛ jɛn car kɛ ram mi dɔ̱ŋ mi, min car kɛ ram mi dɔ̱ŋ mi. Dɔ̱ŋ tëë ram mi car min jiäk lɔ yiey ti jiäk lɔ guic ni ɣöö. Inɔ mɔ cɛ dee gɔaa kɛ ŋak. Ci nɔmɛ cɛ dee gɔaa kɛ ŋak. Ci nɔmɛ cɛ dee gɔaa kɛ ŋak. Ti tɔni ci kɛn gɔw. Ci kɛn gɔw rɛy tëëkä. Mëë dan, I don't know, I think it took two. Ca nɛy kuany tëëkä gua̱a̱m, ca nɛy kuany thi̱n, ci nɛy wä kä interview, mi ca nɛy naŋ kä interview. Cu nɛy wä pass. A gua̱a̱m mɛ ci nɛy pass. Ca ŋä jiök i̱ ba inaŋ kä workshop. Cakɛ thiec i̱ kä ŋu cua la̱r ŋa. Cakɛ jiök i̱ okay, gɔaa, cua biɛt. Bendä, cua my uncle ca cɔl. A jiök uncle, nɛ mɛ cɛn bi te thi̱n. Cɛ ŋä jiök i̱ ŋu. Ca jiök. Thank you. Nyakat Gual. Ɛ jɛn, alo, ca jiök cɛn bi te thi̱n nɔmɔ. Cɛ ŋä jiök i̱ ŋu, ca jiök i̱ mɛn car, car ni mɛn bi tuɔɔk kɛ nhiam. Kɛ ɣöö i̱ run, mi duŋ ram mɔ i̱ jiäk, cɛ bi guic ni kamdiɛn kɛnɛ UN bɛ wä guic ni ŋä. Ca jiök i̱ cɛn bi te thi̱n. Cɛ ŋä jiök i̱ thuɔ̱k, ca jiök i̱ ya, 100%. Cuɛ duɔl cɔl, cua ci duɔl cɔl kä Nadia na ben duɔl. Cua lar, ca lar jɔ, cua cɛn. Thilɛ mi go̱o̱r thi̱n. Mɛni mi cu kɛn wä gɔaa thilɛ riɛk. Mi ci resettlement ben. Cu kɛn wä nɛ tëë ca kuany lo̱ bi lät. My uncle was one of them. Lät kä tekɛ yio̱w. La jiɔkɛ jɛ kä bikɛ yio̱w di ko la go̱o̱rɛ ciɛɛrä bä. Ba jiɔk i̱ ber kɛ moc ɛn duundä käm ni a pek däm mi tɔt. So ɛ jɛn ɛ te thi̱n cu mi jiääk cu raandu cuɛ guic mi jiääk. Mi guic yɛn ɛmɔ ciɛ bi luäŋ. Just lar ɛn ɣöö cän ɛ bi luäŋ. But mi guic yɛn ɣöö bä i̱ ci bi thil ɣöö thilɛ mi thil i̱ concern nɔnɔ kiɛ thil i̱ connection kɛ jɛ. Wi̱i̱ rɔɔdu mäth. Cu go̱o̱r ɣöö bi mi di̱i̱t mi luäŋ wec kɛɛliw kiɛ mi dee wec a gɔaa kɛɛliw biɛ wä yar. Ji̱ ram kɛɛl kärɔɔdɛ ji̱ ram kɛɛl. Cu duŋ nɛɛni ti nyin ŋuan cuɛ wä yar lɔ ji̱n kärɔɔdu. A gɔaa kɛ nɛy tɔ̱ni. A lo̱ mi jiäk rɔɔdä a lo̱ bɛc ji̱ duŋ kiɛ bɛc a lo̱ pen ji̱ ciaŋ nɔmɔ. Go̱o̱ri rɔɔdu gua̱a̱m bi lɔ wä thi̱n a lo̱ bi ciaŋ bi lɔ wä gɔaa thi̱n a gua̱a̱m ɔ. Ko̱n ɛmɛ gɔaa kɛ nɛy ti̱ni. Cu ji̱ lɛl go̱o̱ri ɛn ɣöö bi ɛ yar. Ɛn ɣöö mɛn gɔaa kɛ nɛy tɔ̱ni cuɛ yar. My people, ruacä alɔŋ I'm talking. But kɛ jiɛ luaac sometime la dee kɛ jiɛ luaac. Kɛ ɣöö mi dee tek dee kɔn tekɛ mi gɔw kɛ kɔn kä ba lɔ wä yar. Cɛ gɔaa sometime. La jiäkä kɛ wec ci na cop a lo̱ guic kɔn kɛ nɛn kɔn kɛ 24/7, nɛn kɔn kɛ kä social media. Nɛn kɔn ɛ ta̱a̱dan ɛ te na wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱ŋ. Luäk na rɔ̱diɛn. How come dee la ben jiäk ni luäkdan ɔ? Ci luäkdan cɛ dee jiäk. Tɛɛri nyɛ diɛw. Ci ciötdu ciɛ wä gɛr, ɛ? Tɛɛri cä yɛ ner yɛn ɛ tin pay ben. Ŋäni yɛn ɛ tin pay ben, bia bidiɔ dee bia cuɔp lɛr. Ca tuɔk ni wen kɛ guɔ tɔt ci wä. Mɛ ruac kɛ ŋä, kanɛ title ɛ kanɛ gɔr. Kä mɛn cɛn gɔr title ɛ ɣöö yɔ mi ci raan ɛ ben kuɛn la jiɛni. Bɛ wä ɛ jɛ nɔni ca ku thuŋ gɔ̱a̱r nhial ɛ gua̱a̱mɔ. Ca lɛl inɔnɔ, ca lɛl muth inɔ baŋ. Thilɛ title mi ca gɔ̱a̱r nhial. Tëë di nya yaŋ bir ni di. Jɛn ɛ lɛ adä nɔmɔ mɛ latdä, bia wä jiäk lɛɛr yɛn ɛ kä tin pay ben. Ca riet kä tin latdä cä kɛ lat. Bia wä cuɔp lɛɛr ɛ gua̱a̱mɔ. Tëë ti muɔ̱ny muɔ̱ny ti ca la wä mathin ti thil kä topic. Ca gɔ̱r bä inɔ, bä kɛ mathin bä. Ŋäni thank you. Bia thiaŋ kɛ mal. Bi nɛy tin ker bikɛ ker kɛ mal yɔ, nɛy tin but bikɛ but kɛ mal. Anybody, my people, love you. Take care. Share jɛ ba wä jek, ram mi ken ni jäŋni. Ka cäŋ ci nyin kä nhɔk bä share kɛ ba wä jek ram mi dɔŋ. Mi dɔŋ mi bi rɔɔdɛ wä lueek ni kɛ wä ni mɛ. Ɛ lueek, ɛ duŋdä lueek. Inɔnɔ gɔaa, bye. Ci lɔcdä tɛth kɛ cia ben guic.